Пӗтӗмӗшле диктант ҫырнисен ӗҫӗсене пӑхса тухнӑ. Ҫапла майпа халӗ хӑш хулара пурӑнакансем тӗрӗсрех ҫырнине те, мӗнле йӑнӑшсем тунине те пӗлме пулать. Республикӑра пурӑнакансене кирлӗ вырӑнта икӗ пӑнчӑ, тире тата ытти чарӑну палли лартасси йывӑрлӑх кӳнӗ. Орфографи вара ҫӳллӗ шайра, экзистенциальнӑй сӑмах ҫеҫ хӑшне-пӗрне такӑнтарнӑ. Иртнӗ канмалли кунсенче Чӑваш Енре пурӑнакан 850 ҫын диктант ҫырса хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗсленӗ. Вӗсенчен аллӑшӗ Ҫӗнӗ Шупашкартан. Ӗҫсене Чӑваш патшалӑх университечӗн 20 ытла преподавателӗ пӑхса тухнӑ. Дина Рубинӑна Чӑваш Енре юратаҫҫӗ пулин те вӑл хатӗрленӗ текста ҫырнисен йышӗнче япӑх паллӑсем илекенсем нумай. Анчах та ку флешмоба хутшӑнакансен пӗлӳсӗрлӗхне палӑртмасть, теҫҫӗ акцие йӗркелекенсем. Тӗрӗслев комиссийӗ те кашни йӑнӑша уйрӑммӑн шута илнӗ. Чи йӑнӑш ҫырнӑ ӗҫре 50 орфографи тата 25 пунктуаци йӑнӑшӗ пулнӑ. Чӑваш патшалӑх университечӗн тӑваттӑмӗш курс студентки Елена Петрова пӗтӗмӗшле диктанта тӗп-тӗрӗс ҫырнӑ. Ҫитес эрне пуҫламӑшӗнче пиллӗк паллӑ илнисене Чӑваш патшалӑх университетӗнче чыслама палӑртнӑ.